ИчичӀали ккола Гумбет районалде гъорлъе унел бакълъулазул росабазул цояб. ИчичӀали росу гӀуцӀараб заман мухӀканго лъалев чи цониги гьечӀо. ГьечӀо гьединго гьелъул хӀакъалъулъ тарихияб хъвай-хъвагӀай гьабураб бакӀги. Руго цо-цо ракӀчӀезабизе бегьулел гӀадинал хӀужаби. Гьеб букӀараблъиялде Дагъистаналде ислам бачӀиналде цебе заман. Умумуз бицунеб батаралдаса ккола росдал сверухълъиялда цо-цо бухъа-хъирщи гьабулаго, исламияб гуреб къагӀидаялда рукъаразул хобалги ратулаанилан абураб. ИчичӀали абураб цӀар росуялда лъеялъул хӀакъалъулъги цониги хъвараб бакӀ гьечӀо. Буго гӀицӀго гӀелалъ гӀелалъухъе кьолаго нилъер заманалде щвараб умумузул бицен. Гьеб биценалдаса ккола цӀакъго цебесеб заманалда цо-цо гӀадамал унел рукӀун руго жидеего гӀумру-яшав гьабизе, эркенал ракьал ралагьизе. Гьединаб мурадалда рачӀарал Килаб, Ичи ва ЧӀали абурал цӀаралги ругел лъабго вацасдаса лъугьун буго Килалъ ва ИчичӀали росаби. Амма гьел киса рачӀарал ва щал гӀадамал рукӀаралали лъиданиги лъаларо, гӀицӀго умумузул бицен бати гурони. ИчичӀали росдал мухӀканго лъалеб тарих байбихьула 19-абилеб гӀасруялъул авалалдаса. Гьеб заманалда, 1830-абилеб соналъ, Россиялъул пачаясул хӀукуматалъ Дагъистаналъул росабазул гьарурал хъвай-хъвагӀаязда рекъон ИчичӀали росулъ букӀун буго 119 цӀараки. БукӀун буго цо мажгитги. Лъалеб заманалдаса нахъе ИчичӀали росдал бетӀербахъи цоги-цоги магӀарул росабазулго гӀадинаб ракь хӀалтӀизабиялдаса ва гӀи-боцӀи хьихьиялдаса букӀаниги, аслияблъун букӀана пахьул устарлъи, къебелъи жаниб камураб цӀараки росулъ букӀунароанилан бицуна чӀахӀияз. ГьитӀинго ругьун гьарулаан лъималги. ИчичӀалисезул гӀеретӀ ва парччи камураб рукъ магӀарул гурелги цоги миллатазул росабиги рукӀинчӀо. Щайгурелъул магӀарулазул киназулго гӀадат букӀана яс росасе кьолеб мехалда бахӀаралъе гӀеретӀги, парччиги кьолеб, цо-цо росабалъ кӀи-кӀи, лъаб-лъаб кьолеб гӀадатги букӀана. Гьелги рукӀунаан жиб-жиб бакӀалъул батӀи-батӀиял формабазул. Цебе заманалдаго рукӀун руго ИчичӀалир пахьул устарлъиялъ гуребги, цоги батӀи-батӀиял гьунараз ва бахӀарчилъиялъ къватӀибехун росдал цӀар рагӀинабурал гӀадамалги. Масала, Шамилил наиб Къадил хӀакъалъулъ рехсарал бакӀал гӀемер дандчӀвала. Кавказалъул рагъул хӀакъалъулъ батӀи-батӀиял автораз хъварал тӀахьаздаги. ЦӀадаса ХӀамзатил «Шамил» абураб поэмаялда гъорлъги буго гьадинаб куплет: «Шамилил наибзаби ургъалилъ ккараб къоялъ ИчичӀалиса Къади къвекӀаб цӀум гӀадин чӀола». Доб заманалда вукӀарав шагӀир Игьалиса Чупаласул кочӀолъги буго гьадинаб куплет: «ИчичӀалиса Къади, Къарахъа Нур МухӀаммад, Къудукьа МахӀажилав хӀажалъун руго жакъа». РукӀун руго ИчичӀалил гьунар бугел чотӀахъабиги. Гьез бекерун унеб чода тӀад гьарулел рукӀун руго батӀи-батӀиял гьунарал. 1871-абилеб соналъ Россиялъул пача Александр КӀиабилев Дагъистаналде вачӀун вукӀараб мехалъ, гьев цӀунизе Дагъистаналда 400 чиясдаса гӀуцӀун букӀараб рекӀаразул хасаб полкалда гъорлъги вукӀун вуго ИчичӀалиса къебедав, лебалав чотӀахъан. РукӀун руго пачаясул армиялда хъулухъ гьабулел ичичӀалиселги. Гьез гӀахьаллъи гьабуна тӀоцебесеб дуниялалъул рагъдаги 1904-абилеб, 5-абилел соназ, Россиялъул Япониялъулгун букӀараб рагъулъги. Гьединго цо-цояз гӀахьаллъи гьабун буго Россиялъ Австро-Венгразде данде гьабураб рагъулъги. Гьединго ичичӀалисез гӀахьаллъи гьабун буго инкъилаб бахъулеб заманалда. Шамилил рагъдаса хадур ИчичӀалиса цо дагьал гӀадамал Турциялдаги гочун руго. Гьезул наслабазулгун гьаб сагӀаталдаги бухьен букӀуна ичичӀалисезул. Гьезул лъабгояв 1998-абилеб соналъ ИчичӀалиреги рачӀун рукӀана. ГӀемер дандчӀвала гьез жудее гьоболлъи кумек гьабунилан бицунел магӀарулал. ГӀахьаллъи гьабуна ичичӀалисез КӀудияб ВатӀанияб рагъулъги. 11 чи гьенир хабар лъачӀого тӀагӀана. Ункъояв тӀадвуссана, кӀигояв бахӀарчилъиялдаги хвана. 1944-абилеб соналъ ИчичӀали росу Чачаналде гочинабуна. Чачаназул Беной-Ведено абулеб росулъ 14 сонги бан, гьенисан цӀикӀкӀунисел Хасавюрт районалъул гьанжесеб ЦӀияб ИчичӀалире гочана. Гьаб сагӀаталда цӀияб ИчичӀалиб гӀумру гьабулеб буго 750 цӀаракиялъ. МагӀарухъ хутӀун буго 35 цӀараки. ИчичӀалисезул лъалеб заманалдаса нахъе рукӀун руго гӀелму-лъай тӀибитӀизабулел, тӀолабго Къуръан рекӀехъе лъалел гӀадамалги, гьединго сверухъ мухъалда машгьурал гӀалимзабиги. Зиявудин, МуртазагӀали-хӀажи, АхӀмад-хӀажи-апанди, Бугъа-хӀажияв, Шайих-хӀажил Дибир ва Дарбиш-хӀажил Муса. Гьезул гӀемерисезул цӀаралги росдал мажгитаздаги авалаздаги лъун руго. Руго жакъаги хӀукуматалъул тӀадегӀанал хъулухъазда ругел гӀадамалги. ЦӀалудасан цӀикӀкӀараб пайда пахьул устарлъиялдаса букӀиналъ, советияб заманалда ичичӀалисазул цӀакъго дагьал чагӀи гурони школа лъугӀарабго тӀадехун цӀализе унароан. Гьединлъидал хӀукуматалъул хӀалтӀабаздаги дагьалго чагӀи гурони рукӀинчӀо. ГӀемерал рахъана ИчичӀалил спорталдехун рокьи бугел ва гьелъие гьунарги махщелги гӀурал гӀолохъабиги. ГьитӀинабго тарих бице, СагӀид, дуца гьаб росдал. Гьалеха доб рагъул ахираб, ай, 1858-абилеб соналъул май моцӀалдаса бахъараб июлалъул ахиралде щвезегӀан имам Шамил рещтӀараб бакӀ, гьев тӀаде вахараб доб борхатаб мегӀерги, гьеб рагъуе гъос щула гьабулев вукӀараб мегӀерги. Цинги гьелда хурхун дие бицине бокьун букӀана гьев гьанив вахъиналъул хӀакъалъулъ. Доб гъосул имам Шамил наиб къадил рукъ букӀараб бакӀ буго доб. Гьенив имам Шамил цевеккунги чанго нухалъ гьесда тӀад рещтӀунаан. Гьеб нухалдаги Ведено гӀурусаз бахъун хадуса, имам Шамил жиндирго муридзабигун вачӀана ИчичӀаливе. Гьебго 58-абилеб соналъул маялда имам Шамилица Хунзахъ ахӀараб мажлисалда наибзабазги гӀалимзабазги гьениб хӀукму гьабуна ИчичӀали рахъине. Гьеб мажлисги тӀобитӀана Хунзахъ районалъул Геничукь росдада аскӀоб бугеб борхатаб магӀарда тӀад. Цинги кинабго Дагъистаналда тӀад гӀурусазул рикӀкӀенечӀел аскараз кверщел гьабулеб букӀинги бихьун, гьеле гьеб мегӀер, гьеб гӀадаб мегӀер ккола гьоркьобго абила, Килалъ росдадаги нижедаги гьоркьоб бугеб мегӀер. ТарихчагӀаз Килдерил мегӀерилан абун хъвалебги буго гьенибха. Цинги гьеб цебеккунги кӀиго нухала наибзабаз Шамил амруялда рекъон ЧӀикӀаса Юсуп-хӀажисул бетӀерлъиялда гъоркь рагъуе хӀадур гьабун букӀана, щула гьабун букӀана. Ну, амма гьениб рагъ гьабизе ккечӀолъи сабабалда бан гьеб жибго тун букӀана. Гьанжесалалъцинги имам Шамилица амру гьабуна гьеб рагъуе хӀадур гьабеян, киналго наибзаби гьеле гьеб ахирисеб мажлисалда гьаги гьедизабун, гьа гьедун хадуса гьес амру гьабуна КӀанчилъ магӀарде рахаян. Живгоги гьебго къоялъ хъизан-лъималгун, имаматалъул, байтулмалалъул къай-матахӀгун, хазинагун ИчичӀаливе вачӀана. Гьедин кӀиго моцӀги 20 анасеб къоялъ имам Шамил вукӀанаха гьанив. Амма гьенив гьоркьоб абила, гӀурусазе сардарасул амру букӀун буго, гьаниб рагъ гьабугеян абураб. Цин тӀолабго Дагъистаналда тӀад кверщелги гьабун, гьеб магӀарда Шамилги гьенив цадахъ ругел муридзабиги жалго хутӀараб мехалъ, гьел жалго кверде рачӀинилан абураб хьул букӀун буго гьезул. Гьанже гьев гьаниса нахъе иналъул хӀакъикъатги бицина. ЧӀохъа ХӀажагӀалиги Гъумекиса МухӀаммад-апандицаги гьарула Шамилда Гъуниб магӀарде вилълъаян. Доб мегӀер цӀунизе бигьаябги, щулалъи лъикӀабги букӀиналъ. Амма Шамилие вилълъине бокьун букӀунаро. Шамил разилъичӀеб мехалъ, гьал доб Болъихъ ГӀандигӀурул дандбитӀараб рахъала ГӀачӀабада абураб бакӀалда 13 гӀарадагун гьеб щулалъи цӀун тун вукӀуна ГъазимухӀаммад, жиндирго вас. Дов васасде тӀаде ун, вас тӀамула цинги инсуда гьаризе. Эмен кӀодолъунги вуго, цинги доб Гъуниб магӀарда цӀунизе бигьаябги буго, гьанисан дове вилълъаян. Васас гьарараб мехалъ Шамил разилъана, гьал гӀадамазулги гӀемерго гьанжесалъ рагъизе гьечӀеб гъираги бихьун, кигӀан гъазаваталде рахъаян ахӀаниги, гьениб магӀарде рахунел чагӀазул къадарги цӀакъго дагьлъулеб букӀана. Гьелъ цинги Шамил разилъана гьаниса нахъе ине. Гьес наибзабаде амру гьабуна Гъуниб магӀарде гочине хӀадурлъи гьабеян. Гьев ана гьанисан КӀаратӀасан сверун, КӀаратӀе щвезегӀан гьал бакълъулазул киналго росабазул гӀадамаз гьев дове щвезавунилан хъвалеб бугоха тарихчагӀаз. КӀаратӀе щвараб мехалъ, гьев къади-наиб аскӀове ахӀун Шамилица амру гьабула гьесда, дора тӀад хутӀарал дол гӀарадабиги кьвагьизаризе, гӀурусахъе щвечӀого рукӀине, цинги доб къай-матахӀги, доб гьанже продовольственный складил абизе ккелаха, муридзабазул квен-тӀех жаниб цӀунараб, ролъ, тӀех, бакъвараб гьан, бакьал, гьединаб жо бакълъулазул гьал росабалъ садакъадеги бикьана. Гьеб амруги къадица тӀубазабула, гьедин анаха Шамил гьаниса нахъе. Гьаб мажгиталъул букӀана бицунеб тарихалда. Гьаб мажгитги имам Шамилица жаниб как бараб мажгит буго гьаб. Гьаб цӀи гьабун бараб тарих буго гьелъул къадалъ бугеб ганчӀида хъван, нилъер бусурманаб гьижрияб къайдала 1328-илеб сон буго гьениб хъван. Гьеб бугоха гьеб лъугьараб сон. Базе цӀи гьабун, базе байбихьаралдаса 10-15 сон ун буго. ЧӀахӀиял гьеб балеб мехалъ жеги чӀаго рукӀарал гӀадамал дидаго рихьана, бицунан дун гьитӀинаб мехалъ. Доб кьурулъан бахъараб гамачӀ руччабаз мугъаздалъун баччулаанила гьанибе, лъабго къадал устӀар рукӀанила, лъаяваго чияс цо къоялда жаниб цо-цо гамачӀ къачӀан къасиялда гьениб къадалъ лъолаанила. Къое лъаб-лъаб гамачӀлъун гьедин бан бугоха машгидги. Щвараб ресалъа пайдаги босун, бокьилаан дие цо дицаго гьаб росдаде гьабураб цо кӀиго-лъабго куплет цӀализе гочӀо. РикӀкӀине. Дир гӀагараб тӀалъи, тӀад магӀаруллъи, тӀогьолал байдаби, берцинаб доб рохь, рохьор жанир ругел цӀорорал иццал, иххаз, лъараз кванан лъугьарал кӀкӀалал, кӀкӀалабахъан эхе чвахулел лъарал, лъималаца гьенир гьарулел хӀорал, хӀайранлъизарулел хӀанчӀазул бакънал, бакълъазда, мугӀрузда чӀоролидул кечӀ, чӀечӀогон гохӀазда ахӀдолеб гагу, гохӀ щобазда тӀадги тӀавусил бакънал, тӀалабалъ мокъокъаз гьабулеб къвакъвай, гьеб киналъго дие гьабулеб асар. Борхатаб магӀарде данде буссараб, бакъуде керен кьун, кьурда мугъ цураб, цебе накӀкӀил рохьалъ рагӀад рехараб, рорхатал сиртаца сверун бачараб, сверухълъуда мегъал тӀанса гӀадинаб, тӀабигӀат гьайбатаб, гьава бацӀцӀадаб, берцинаб бакӀалда буго дир росу. Росдал рагӀаллъуда лъабго бакӀалда 300 сон барал руго хабалал, хвел гьечӀел бахӀарзал жудер занахъан жеги ругин кколел ралагьун нилъехъ. ЦӀар кьурди кечӀалъе кибго рагӀарал, кверзул махщалица машгьур гьарурал, магӀарул яхӀ-намус бацӀцӀад цӀунарал, рихьула цӀализе цӀарал заназда. Дир гӀагараб тӀалъи, тӀад ичичӀали, тӀаса бищула мун кидаго дица, дир лъимерлъиялъул лъалкӀал хутӀараб, хутӀила дир рекӀелъ даим кидаго.